Rydw i yma yng Ngogledd Ceredigion, jyst tu allan I bentre Talabon, lle mae yna cynllun I adeiladu 37 turbin gwynt enfawr, 220 metr o uchder, fel rhan o brosiect o'r enw Parc Ynni Wain Hesgog. Bod y prosiect yn ei camau cyntaf, mae yna tipyn fawr o drafodaeth am y prosiect ac am yw'r yn gyffredinol. Rwy'n siŵr eich bod chi wedi clywed tipyn yn y newyddion yn ddiweddar ynglyn â pheilonau. Yng Nghymru ar hyn o bryd, mae yna 2 rhwydwaith enfawr o pheilonau, un yn y de ac un yn y gogledd. Yn y de, mae yna un sy'n cysylltu gorsaf pŵer Penfro gyda Abertawe, lle mae'n torri mewn I 2 ran. Mae un yn croesi'r Cymoedd ac yn cysylltu I Loegr yn Sir Gaerloyw. Mae un sy'n mynd i'r de trwy Port Talbot, Caerdydd, Casnewydd ac yn cysylltu o dan yr afon Hafren tuag at Brysta. Yn y gogledd, mae gorsaf pŵer Trawsfynydd a gorsaf pŵer yr Wylfa ar Ynys Môn yn cysylltu I Gei Conna trwy 2 llinell ar draws y gogledd. O Cei Conna, mae'n mynd syth mewn i'r grid cenedlaethol yn gogledd Lloegr. Nawr, rhaid I mi gyflwyno cwmni o'r enw Green Gen Cymru I chi. Maen nhw'n menter ar y cyd rhwng cwmni Cymraeg, Butte Energy, a cwmni o Denmark, Copenhagen Infrastructure Partners. Ei nod yw ei adeiladu a gweithredu safleoedd cynhyrchu ynni gwyrdd ar draws Cymru ac I gysylltu nhw gyda'r grid cenedlaethol. Ers 2024, mae gan y cwmni yma y drwydded sydd angen I wneud hynny. Yn gynnar yn 2023, daeth y cwmni yma mas gyda cynllun I gysylltu tair fferm gwynt yn ardal Llandrindod gyda is-orsaf newydd yn Llandyfaelog ger Gaerfyrddin. Byddai'r llinell yn 60 milltir o hyd, gyda dros 350 o bailonau, 27 metr o uchder byddai'n pasio o Llanfair y Miallt I Llanymddyfri, o dan yr afon Tywi I ddwyrain Gaerfyrddin, a nôl lan I lefel y tir yn Llandyfaelog. Yn ogystal â hyn, mae yna cynllun I gysylltu fferm gwynt yn ne-ddwyrain Ceredigion gyda'r un is-orsaf yn Llandyfaelog. Byddai'r llinell yn 32 milltir o hyd, gyda 212 o bailonau, yn mynd o Lambed I Gaerfyrddin, eto o dan afon Tywi, cyn codi nôl lan yn Llandyfaelog. Y drydydd cynllun dadleuol yw un byddai'n cysylltu fferm gwynt reit yng nghanol Sir Drefaldwyn gyda Frankton yn Swydd Amwythig. 45 km o hyd gyda 170 o bailonau, byddai'n pasio ardaloedd Llanfair Caerenion, Llansanffraid y Mechain a Meifod cyn croesi'r ffin yn Llanymynech. Mae yna hefyd cynllun I gysylltu fferm gwynt yn ardal Llangurig gyda is-orsaf yn yr ardal yng nghanol Sir Drefaldwyn fel rhan o'r datblygiad hwn. Mae gwrthwynebwyr y cynlluniau yn cynnwys grwpiau lleol, perchnogion y tir, Plaid Cymru, y Blaid Geidwadol a Reform UK yn poeni am yr effaith ar y dirwedd, maen nhw'n poeni am diwydiannu'r cefn gwlad, a maen nhw'n cwestiynu os mae'r prosiectau yma yn helpu'r cymunedau lleol neu ddim. Wedi'r cyfan, mae'r trydan yn mynd yn syth mewn i'r grid cenedlaethol. Mae gwrthwynebwyr yn credu dylai gwyrfau cael eu claddu o dan y tir I osgoi'r angen am bailonau. Mae cefnogwyr y syniad, y cwmnïau wrth gwrs, a'r Blaid Lafur sy'n rhedeg Llywodraeth Cymru a'r Llywodraeth yn San Steffan, yn credu bod y cynllun yn angenrheidiol I gyrraedd angen trydan y gwlad ac I gyrraedd targedau amgylcheddol a net zero erbyn 2050. Mae'r Llywodraeth hefyd yn credu bydd biliau trydan yn dod lawr fel canlyniad y cynllun. Mae'r cwmnïau yn dweud byddai claddu'r gwifrau yn rhy ddrud. Llynedd, daeth perchnogion tir yng Nghym Tawi I gytundeb gyda'r cwmnïau. Byddai'r cwmnïau yn cael mynd mewn i'r tir uned arolwg I edrych os mae'r pheilonau yn addas, a byddai'r perchnogion yn cael tymed bach o arian fel iawndal ac arian ychwanegol ar gyfer cyngor proffesiynol ynglŷn â'r cynlluniau. Ym mis Chwefror aeth cannoedd o protestwyr i'r Senedd ymgyrchu yn erbyn y pheilonau ac yn erbyn y ffermydd gwynt yng nghyffredinol. Mae'r dadl yn parhau ac ar hyn o bryd does dim diwedd i'w weld. Lloyd Warburton ar gyfer y Cymro yng Ngogledd Ceredigion.